Zoo na, peb los txog no lawm. Txog no muaj peeb lab saum no peb tseem de noj lawm. Saib seb cov peeb lab no qab puas cas na. Tsis tau noj los ntau lub xyoo no na. Qhis kawg nkaus li. Lawv ib txhia lawv twb muab txo ib ce kiag ntawm no. Qhov saum no ces tseem tshuav daj vog xwb ci dhau heev. Thaij tsis pom li ib pliag zoj. Txawb poob zoj mam li muab nej saib. Ntxim qab tiag tiag li, pom xwb twb los qaub ncaug lawm. Loj tshaj plaws li, sim saib zoo cas lawm mus tuaj hauv khawv. Peeb lab hauv no. Ntxim qab heev. Daj vog xwb puas yog? Puas qab? Pem no daj vog xwb lawm. Ntxim qab tshaj plaws tsoom me phooj ywg, peeb lab lawm. No. Ntxim qab tshaj. Phooj ywg, ntxim qab tshaj plaws. No mas ntshe khav heev. Khav tshaj plaws. Saum tsob txiv no ces daj vog xwb. Tsob ntoo no ci dhau tsis pom lawm. Ib ce no ces los muab txo tas li. Ub, tseem txawb saum no tus zawv. Poob daj vog xwb, ub yuj. Xa pas puag tom no xwb. Daj vog saum no xwb, tsob txiv os. Daj vog saum no nce mus txo xwb thaud. Ha? Seb poob tsawg lub, txhob txawb los tom kuv. Ha. Daj vog xwb tom no txiv. Ntxim qab tshaj plaws li. Tsoom me phooj ywg, los peb noj txiv peeb lab ua ke lawm. Nyob nej sab teb chaws puas muaj, tab sis peb sab teb chaws Nplog no kuj muaj lub ntawm no. Loj tiag tiag. Muab ntim rau ib lub hnab tsi. Qhav puas yog? Loj tshaj plaws tsoom phooj ywg. Peeb lab mas loj tiag tiag. Kab mas quaj ntsuag qees tim thiab no xwb. Daj vog xwb. Loj tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws, liab ploog xwb. Twb koj nyuam qhuav poob saud los. Ntxim qab tshaj plaws. No mas ntxim qab heev. Ntxim qab heev. Tswm kuv duab. Los nthooj. Txoj kev no nce toj heev, phem heev. Peb txog no ces tsob peeb lab ntawd ces peb los de, siav tiag tiag. Thaum de tau ces nqa coj mus cia mus txog pem tsev mam noj na. Ntxim qab tiag tiag li. Pab peb ib pliag peb mam mus noj ua ke na, tsoom phooj tsoom ywg na, hnub thiab hauv thav tsheb lawm. Laib, tias ces khaws daj vog los xwb. Cov ntsuab no khaws coj mus noj. Puas qab, qab tus tau hu lug xwb, sai tes os. Tej no sai puas lov ncaus. Sai lov ncaus tas li. Qab dhau, nej saib mas nej los ncaus kab kab. Sib ntsib li no xwb lawm tsoom phooj ywg lawm, tsob peeb lab yog tsob no lawm. Leej twg tuaj, leej twg tuaj ncaj ntawm no ces tuaj noj lawm, nyob ntawm Kha Hoo na. Nyob Mees Khun na, txoj kev mus Nram Xeev na, nyob Kha Hoo na. Leej twg tuaj ces tuaj noj lawm, sib ntsib lwm niaj lwm zaus lawm tsoom phooj ywg lawm.